Nuevo combo Makita. Incluye taladro, llave de impacto, cargador y maletín. Taladro te sirve para metal, madera y concreto. Con él también podrás atornillar. Viene de 12 voltios con batería de 1.5 amperios. También trae llave inalámbrica de 12 voltios con batería de 1.5 amperios con batería intercambiable. También portaherramientero. Comenta Makita para mayor información.